Di gampông, na lôn kalon-kalon bak acara pembahagian faraid. Na aneuk padum droe na geukeubah bacut sapeue lah lé almarhum. Ka iweuek lé aneuk. Ilôn jak yak ngieng sagai, undangan yak ngieng. Paleng beu-o lôn menghadiri acara pembahagian faraid, nyan han lôn tem. Pakon? Urusan até lôn kira. Harta gob, dumpui gob, daya weuek lé nyoe. Memang faraid nyan tabagi faraid sesuai dengan aturan agama, aturan Al-Quran, aturan Allah, kita dapat pahala. Na rumus nyang lôn peugah keu masalah faraid nyan. Ngeuri teungku keujadian, geutanyoe iweuek faraid lé aneuk. Leubeh-leubeh aneuk, aneuk nyang geutanyoe tinggalkan mereka tak punya pemahaman agama. Han teuingat itu teungku peue geutanyoe. Han teuingat. Jareueng-jareueng takalon watée acara weuek faraid, aneuk jiseumiké lé untuk almarhum. Hana. Payah geupeuingat lé ureuëng weuek. Sebelum faraid ini dibagikan, sebelum harta peninggalan warisan kita bagikan, coba catat dan perlihatkan dulu seberapa banyak hak jenazah yang perlu kita selesaikan. Payah geupeuingat. Na aneuk ladôm jiseuôt, hana kutu'oh peugah kiban bata jih. Hana urusan. Droeneuh urusan neuweuek. Ilôn lôn duek keudroe sabab kon lôn tukang weuek. Meunyoe kèe tukang weuek inan kutacah hai. Ya, cukôp sakét até dah. Ha, takirém jih sampai ngon yah, ngon iweuek idéh dalam. Beungèh deungoe. Hana urusan droeneuh, bèk na uroh nyan ata urusan keu almarhum yah kamoe. Kamoe seuleusai keudroe meunreuk. Peue na tanyong-tanyong na inoe, geutanyoe idon bu. Ka keuh meunan. Seuteulah geubagi, geubagi sama rata nyang inan ka dawa lom. Ha, nyang raya-raya su ka ilakèe jih bak ata göt, nyang trok nyang leumoh-leumoh jih ka tinggai lalong kiek bak ngom. Ka meunan-meunan lah, ladôm ureueng geuduek keudroe hai ka peureumeun na. Mang geujak nyan bèk hana mangat. Ngeuri pembagian harta nyan. Aneuk geukeubah lhèe boh, ban lhèe sangkeuen glah. Geukeubah bak u tujoh bak, iweuek dua bak sapo. Ka leubeh sibak, iék sigoe sapo, po paléh. Hana meuseudeukah. Nak meuteukeudi jeuet tabeudôh lom kan bak peureudèe u taikat. Ijak meuraya-raya su ngon harta geutanyoe. Nyoe meunyoe hana aneuk ileumèe agama, nyoe keujadian. Ngeri, sangat menyakitkan. Kita berharap punya keturunan, punya anak, punya darah daging yang kita tinggalkan, berharap akan ada bantuan. Tetapi kesengsaraan lebih dari yang kita bayangkan.